해가 지는 바닷가. 간절한 소망을 품고 걸어 나오는 소피. 그녀는 자신의 결혼식에 친아버지를 초대하고자 도나의 과거 연인 3명에게 편지를 보냅니다. 부드럽고 희망적인 멜로디와 아만다 사이프리드의 투명한 보컬이 어우러지는데요. 이 곡은 소피의 꿈과 순수함, 영화의 기대감을 음악적으로 강조하고 있죠. 아바의 명곡들로 만들어진 뮤지컬 영화 맘마미아. 그들의 음악은 단순한 삽입곡을 넘어 극중 캐릭터의 내면과 이야기의 흐름을 섬세하게 이끌어가고 OST와 영상이 유기적으로 맞물리며 관객들에게 음악을 듣는 즐거움뿐만 아니라 깊은 감동을 선사하는 작품이죠. 영화와 오리지널 사운드 트랙을 함께 감상해보시죠. 다음날 아침, 소피는 친구들과 함께 도나의 일기장을 훔쳐보게 되는데요. 그녀는 어머니가 과거에 3 남자와 각각 사랑에 빠졌던 사실을 알게 되고 이들 중 누가 자신의 아버지인지 궁금해하며 들뜬 감정을 노래로 표현하죠. 이 곡은 연애의 설렘과 소피의 순수한 기대가 맞물리는 곡입니다. My sentiments exactly. So who is your dad? Sam, Bill or Harry? I don't know. But which one did you invite? Oh my God. Honey, honey, how you thrill me. Honey, honey. Honey, honey, nearly kill me. Honey, honey. Heard about you before. I wanted to know some more. Now I'm about to see what you mean to me. And when I meet my dad, everything will fall into place. 한편 소피의 결혼식을 위해서 도나의 친구들도 그녀가 운영하는 호텔을 찾았습니다. Well, look at what the tide washed in. For one night and one night only. Auntie Rosie! Hey! Look at Sophie. She's got so beautiful. Come here to me. Oh. 도나는 오래된 호텔을 혼자 수리하며 15년간 이 호텔을 운영해왔죠. 돈과 시간에 쫓기며 미래에 대한 회의감을 갖고 있던 그녀. 이 곡을 부르며 현실을 비관적으로 바라보고 현상 속의 부유한 삶을 상상해봅니다. 강한 비트와 드라마틱한 브라스, 스트링이 도나의 감정을 시각화하는데요. 가사는 자조적이면서도 풍자적이고 현실과 판타지를 오가는 전환이 곡의 전개와 잘 맞아떨어지는 이 곡을 감상해보시죠.
earth, move, darling. We're falling apart here. Don't think about it. Come on. 소피의 아빠로 추측되는 남자들 샘, 해리, 빌은 어쩌다 호텔에 몰래 들어오게 되고 I don't want to seem ungrateful for the scenic tour, but might I be shown my room now? Well, don't hold your breath, Harry, but I think this is your room. Can we see Donna now? 그녀는 엄마에게 알리지 않은 채 이들을 초대했음을 밝히는데요. My mom doesn't know anything. No. Listen. She can't know. 이제 도나는 예기치 않게 과거 연인 3명이 동시에 호텔에 온 것을 알게 됩니다. 혼란스러움과 당황함 속에서 부르는 곡 맘마미아. 그녀는 그들을 엿보며 옛 감정에 휩싸이는데요. 명랑한 템포와 신디사이저가 강렬한 인상을 주는 곡. 경쾌한 멜로디와 반복적인 후렴구가 특징이며 사랑에 대한 갈등과 혼란을 노래하죠. 영화의 동명 제목이기도 한 이 곡은 다시 시작되는 사랑에 대한 복잡한 감정을 표현하고 있습니다. Knew how to make an entrance. Why are you here? What are you doing here? I'm writing a travel piece. I'm here on a spontaneous holiday. Okay, what is this? It's one of those serendipitous moments in life where three complete strangers share a common thought. What about you? Just wanted to see the island. You know what it meant to me. Okay, I'm gonna arrange for a boat to take you all back to the mainland. I have a boat on. You have a boat? Good. Get on it. And anchors away. Hey. Away. Donna, it's good Good to see you. Do they know about Sophie? What are they, psychic? No, I've never told a soul. Oh, Donna, keeping it to yourself all these years. You don't know my daughter. This would be like a bombshell. Donna, they've gone. I don't know that. On myself because I was a stupid, reckless little slut. Whoa! You've been living like a nun. Yeah, whatever happened to our Donna? Life and soul of the party. 도나의 친구들인 타냐와 로지는 그녀가 과거의 감정에 혼란스러워할 때 그녀에게 활기를 되찾게 해주려 이 노래를 시작합니다. 세 사람은 점점 흥에 겨워 노래와 춤을 추며 과거의 자유롭던 시절을 회상합니다. 모든 여성이 주인공이 될 수 있으며 나이와 상관없이 삶을 즐길 권리가 있다는 메시지를 전하고 있죠.
Yes, well, your mother ejected us from the goat house. It's already better get out of her hair. But she's got no idea that you're her lovely surprise. She'll be so happy tomorrow. You think so? 소피는 떠나려는 그들을 간신히 붙잡고 해변가에서 스카이와 마주칩니다. 두 사람은 해변에서 사랑을 나누며 서로에 대한 감정을 표현하는 노래를 부르는데요. 클럽풍의 리듬과 전자음이 어우러져 긴장감 있는 분위기를 자아내죠. 이 노래는 연인 간의 사랑과 헌신을 다짐하는 동시에 젊음의 유쾌한 에너지를 보여주는 장면입니다. 소피의 결혼 전야 파티에 나타난 도나의 남자들. 대체 그들 중 누가 진짜 소피의 아빠일까요? 도나는 이제서야 나타난 그들이 원망스럽기만 한데요. And I won't be muscled out by an ejaculation. Is there a man out there? Someone to hear my prayer. Gimme, gimme, gimme a man after midnight. Won't somebody help me chase the shadows away? I think I should explain to Donna that I come in peace. Oh no, really? You should wait. You should wait until she's a few drinks her first. What's your mother said about me? She never mentioned you. Sophie, what am I doing here? You okay? Fine. Is your father here? I don't know. I don't know who my father is. 밝고 화려한 조명 속에서 소피는 세 명의 남자 중 진짜 아버지를 알고 싶다는 욕망이 점점 강해집니다. 단순한 파티 음악이 아니라 그녀의 정체성을 찾고 싶어하는 깊은 갈망이 잘 드러나는 곡이죠. I always heard her money was left to family. 드디어 소피의 결혼식 날. 이제 준비를 해야 하는 소피는 엄마에게 도움을 요청합니다. 딸을 떠나보내는 엄마의 복잡한 감정이 차분하게 묘사되며 이 노래를 부르죠. 자식이 성장해 떠나가는 순간을 마주하며 부모의 아련함과 회환을 담아낸 감동적인 장면입니다. School bag in hand, she leaves home in the early morning, waving goodbye with an absent-minded smile. I watch her go with a surge of that well-known sadness, and I have to sit down for a while. The feeling that I'm losing her forever, and without really entering her world.
slipping through my fingers all the time. I try to capture every minute, the feeling in it, slipping through my fingers all the time. Sleep in our eyes, her and me at the breakfast table. Barely awake, I let precious time go by. Then when she's gone, there's that odd melancholy feeling and the sense of guilt I can't deny. Slipping through my fingers all the time, I try to capture every minute, the feeling in it, slipping through my fingers all the time. Do I really see what's in her mind? Each time I think I'm close to knowing, she keeps on growing, slipping through my fingers all the time. Do you think I'm letting you down? When I got pregnant, my mother told me not to bother coming back. And I wouldn't have had it any other way. My God, look at what we've had. Will you give me away? Yeah. Sometimes I wish that I could freeze the picture and save it from the funny tricks of time slipping through my fingers. School bag in hand, she leaves home in the early morning, waving goodbye with an absent-minded smile. Donna, I need to talk to you about who's giving 마지막으로 추천드린 맘마미아의 오리지널 사운드 What 트랙 about her dad? 도나는 절벽 위에서 샘에게 자신의 감정을 토해내듯 이 노래를 부릅니다. Donna, 이 영화의 가장 드라마틱한 순간 중 하나이죠. I don't want to talk about things we've gone through, though it's hurting me. Now it's history. I've played all my cards, and that's what you've done too. Nothing more to say, no more ace to play. The winner takes it all, the loser standing small beside the victory. That's her destiny. I was in your arms, thinking I belonged there. I figured it made sense, building me a fence. The winner takes it all, the loser has to fall. It's simple and it's plain. Why should I complain? Tell me, does she kiss like I used to kiss you? Does it feel the same when she calls your name? The judges will decide, the likes of me abide, spectators at the show. We're staying low. The game is on again. The lover or a friend, a big thing or small, but when it takes it all.
sad, and I understand. I've come to shake my hand. The winner takes it all. The winner takes it all. We are all here together in this glory. And welcome to Sophie's dad. I have to tell you, he is here. I know. I invited him. You couldn't have. I don't know which one it is. Can you forgive me? What? I don't care if you slept with hundreds of men. You're my mom. And I love you so much. Oh, so. And I haven't slept with hundreds of men. 결국 누가 진짜 아빠인지 알아내지 못한 채 결혼식은 No 시작됐지만 clue which one of you is my dad, but I don't mind. Now I know what I really want. Sky, let's just not get married yet. You never wanted this anyway. I know that. Let's just get off this island and just see the world, okay? All right. I love you. 지금 당장은 자신에게 결혼이 맞지 않다는 것을 깨닫게 되고 스카이와 세계 여행을 떠나기로 합니다. Donna, do I take it the wedding is cancelled? I'm not entirely sure what's happening right now. Hang on. How about it, Sheridan? And ever since the day I set foot on this island, I've been trying to tell you how much I love you. 이때 샘은 도나에게 진심으로 고백하고 소피 대신 두 사람이 즉석에서 결혼식을 올리게 되죠. Come on, Donna. Say I do. I do, I do, I do, I do, I do. I do. I do. I do. I now pronounce you man and wife. 지금까지 영화 맘마미아의 오리지널 사운드 트랙이었습니다. 아바의 전설적인 음악들과 함께 오래된 연인과의 재회, 딸을 씻보내는 엄마의 마음, 피할 수 없는 성장의 순간 등 모든 이야기들을 음악과 춤으로 때론 눈물로 풀어낸 이 영화는 관객들에게 깊은 감동을 선사했죠. 우리는 누구나 사랑하고 떠나고 다시 돌아오기를 반복하며 살아갑니다. 맘마미아는 그 모든 순간에 음악이 함께한다면 그 인생도 충분히 눈부시다고 말해주는 영화였네요. 재밌게 보셨다면 구독과 좋아요, 알림 설정까지 잊지 마시고요. 저는 비디오 보는 남자였습니다.